Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 24 kitab tangga ibadah, syarat wajib sembahyang. Nah, jadi sembahyang itu ada syarat-syarat wajibnya. Yang pertama dari 5 syarat itu, yang pertama adalah Islam. Nah, jadi orang Islam ada diisi kewajiban, itu kewajiban sembahyang. Berarti pahamannya orang yang kafir berarti kada wajib sembahyang, kada wajib sembahyang. Cuma di akhirat tetap dituntut nggih inya tuh kada sembahyang, karena orang kafir wajib masuk Islam. Sama itu di kitab. Nah, jadi yang pertama dulu Islam. Islam itu arti secara bahasa, Islam itu artinya al-inqiyad ya. Islam itu artinya tunduk. Islam itu artinya taat. Berarti orang Islam itu orang yang taat. Orang Islam itu orang yang tunduk lawan aturan Tuhan, syariat agama. Maka disebut namanya Islam. Nah, jadi Islam. Guru, orang yang wajib sembahyang tuh orang Islam. Berarti punya ada orang Islam kada sembahyang, apakah inya kada Islam? Kan itu tah pertanyaan sama itu. Nah, jadi Islam ini artinya kan tunduk, taat, inqiyad. Di dalam kitab Tuhfatul Murid atau di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama ada masalah iman wal Islam, atau kitab Tuhfatul Murid. Nah, jadi Islam itu artinya tunduk. Paling kurang tunduknya itu, inqiyadnya itu batin, hati. Inqiyad hati, anqiyad batin nih. Oleh karena itu ada perbedaan orang yang meninggalkan sembahyang karena kulir atau meninggalkan sembahyang karena ingkar. Napa nih kada sembahyang nih? Anu jar aku tahu aja sembahyang tuh wajib, cuma kulir. Nah, orang tuh tetap di Islam, cuma inya berdosa meninggal sembahyang. Berarti orang tuh kada sembahyang gara-gara kulir. Pada dipikir-pikirlah sembahyang tuh satu umat benar. Bahkan guru menghitung-hitung, kita umpamakan juhur paling 5 menit, asar 5 menit, maghrib 5 menit. Ini diulah sama nih. Nggih. Isya 5 menit, subuh 5 menit. Berarti 5 dikali 5 25 menit. Belum sampai setengah jam. Satu mat benar bisa lawas di jam benar kok. Asal bungkarasan. Mah. Itu tak. Artinya munya kada sembahyang rugi benar. Satu mat benar sembahyang tuh. Satu mat benar. Munya hakon manggawi satu mat benar, cuma hati ini nang beret. Nah, beret orang kulir tuh kada ada ubatnya. Orang kulir tuh kada ada ubatnya. Ubatnya sebuting aja. Napa gerang anu menyasal di akhirat, menyasal kainanya. Nah, gitu. Jadi oleh karena itu kalau sama ini apakah disembahyang? Oh, sembahyang tuh kada wajib. Nah, mengingkari kewajiban sembahyang, orang tuh murtad, orang tuh kafir. Berarti pahamannya
Islam itu ada makna al-inqiyad, makna inggih pun, makna tunduk, makna taat. Paling kurang inqiyad itu batinun, hati nih. Jangan mengingkari kewajiban sembahyang. Nah, oleh karena itu diantara kewajiban, diantara syarat-syarat wajib sembahyang. Mengapa orang itu diwajibkan sembahyang? Karena orang itu Islam. Orang itu Islam. Berarti punya ada orang Islam kada sembahyang. Nah, itu perlu dipertanyakan dalam artian mengapa kada sembahyang. Munya inya kaslan, berarti orang itu tetap Islam, cuma maksiat karena meninggalkan sembahyang. Munya inya jahdan atau ingkaran, nah itu kafir. Itu kafir, murtad, keluar daripada, karena inya kada Islam lagi, kada taat lagi hatinya, karena inya mengingkari kewajiban sembahyang. Nah, jadi oleh karena itu kita belajar usul fikih, kita belajar fikih, kita belajar tafsir. Ternyata orang-orang kafir masuk neraka itu diantara penyebabnya, di samping inya kada beriman, ternyata penyebabnya kada sembahyang. Coba lihat di dalam Al-Quran, ada surah Mudaththir ayat 42 sampai 43. Ada pertanyaan terhadap orang yang kafir, ma salakakum fis saqar, sesuatu apa sebab yang menjalankan akan kamu, yang memasukkan akan kamu fis saqar, di dalam neraka sakar. Kalau bahasa kita sama, apa ikan masuk neraka sakar? Nah, apa ikam jadi masuk neraka sakar nih apa? Banyak di penjara tuh, ikam apa jadi di penjara? Mengambil luka orang, menabang pisang orang, ini, nah tuh umpama sama itu. Napa ikam jadi masuk neraka sakar nih napa? Nah, sambungan ayat, qalu lam naku minal musallin. Menjawab orang-orang kafir di neraka sakar, lam naku minal musallin, kami di dunia kada sembahyang. Berarti dalil orang kafir itu tetap mukhatabun. Mukhatab itu di kitab syariat. Berarti orang kafir itu berdosa, inya kada sembahyang tetap. Berdosa. Sekalipun inya kada wajib sembahyang karena inya kada Islam, cuma inya tetap dituntut di akhirat kada sembahyang. Mengapa gerang? Karena inya wajib masuk Islam. Sama itu tak. Oleh karena itu kita belajar tafsir, satu hari di akhirat. Satu hari di akhirat dengan 3 orang yang berbeda. Satu hari di akhirat dengan 3 orang yang berbeda. Nah, satu hari di akhirat sama dengan 50.000 tahun, kah? Sama dengan 50.000 tahun di dunia. Khamsina alfa sanatin, khamsina alfa sanatin, 50.000 tahun di dunia. Siapa tuh? Itu satu hari di akhirat sama dengan 50.000 tahun di dunia. Itu bagi orang kafir. Mudahan mati beriman. Amin ya Allah. Pak ada kegempangan nih. Satu hari jadi akhirat sama dengan 50.000. Di mana guru taswirnya jadi tang 50.000 tahun. Nah, karena 5 waktu itu 5 waktu itu sama dengan 50 waktu. Karena Nabi kita Isra Mi'raj
mendapat perintah sehari semalaman sembahyang itu 50 waktu. Ketika ketemu Nabi Musa di langit ke-6, di langit ke-7 ketemu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu kan Khalilullah, kekasih Allah. Kekasih Allah itu kan ada protes. Apa nih? Ulih ini inggi. Nah, karena kekasih. Nabi Musa memang tugasnya kalamullah. Kalamullah itu kan bepandir, omong. Nah, dinta. Ibaratnya mantri itu mantri penerangan. Gawinnya omong. Anu bulik Nabi Muhammad. Bulik Nabi Muhammad minta kurangi lawan Allah. Lalu tertinggal 5 alhasil 5. Nah berarti pahamannya 50 waktu dikali 1000 berarti 50.000. Satu hari dengan 3 orang yang berbeda itu kada sama. Satu hari bagi orang kafir di akhirat sama dengan 50.000 tahun. Nggih, mengapa gerang? Karena inya kada sembahyang. Tertinggal 5 waktu sama tertinggal 50 waktu. Nah, kita lihat yang kedua. Yang kedua, ada satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun. 1000 bukan 50.000. 1000 tahun alfa sanatin. Ya kah? Alfa sanatin 1000 tahun. Siapa tuh? Orang yang kedua, orang yang beriman cuma maksiat. Orang tuh beriman orang tuh Islam cuma sembahyang kada, puasa kada, kan beri maras hidup. Inta abah Islam, mama Islam. Inta tinggal di benua Islam. Ya kalau ndak ngerja ajan, cuma kulir sembahyang, itu masuk neraka mun kada bertaubat. Ya kan? Nah berarti munya inya mukmin cuma alsin maksiat itu satu hari sama dengan 1000 tahun di dunia. Nah dinta inya ini mengapa jadi kurang? Ada imannya tuh nah, ada Islamnya itu nah dinta. Cuma inya maksiat. Yang ketiga, yang terakhir, satu hari di akhirat bagi orang mukmin yang taat. Mudahan kita mukmin taat, mudahan kita Islam penyembahyang. Amin ya Allah. Nang itu penghidup tak. Napa tuh di akhirat? Itu satu hari di akhirat sama dengan 1/4 hari di dunia. Di kitab itu anujar mabaina salati zuhri wal asri, antara zuhur dengan asar. Kan siang itu kan 12 jam. Kalau 12 jam bagi 4, 12 bagi 4 berapa? 3. Nah, jam 1, jam 2, jam 3. Baina zuhur wal asar. Artinya sama ini, orang yang beriman, yang beramal soleh, orang yang Islam, yang taat batini dengan taat zahiri, hatinya taat, jawarih awaknya taat, muntung asyhadu alla ilaha illallah, hatinya tasdik, orangnya Islam dan mengerja sembahyang, puasa dan lain-lainnya. Itu satu hari di akhirat sama dengan ma baina zuhur wal asar fid dunia. Artinya apa yuk? Sehari di akhirat tuh kada kerasaan. Rami di surga tuh rami. Alahan pada di mall.
Ya Allah, alahan pada di mall tak kada kerasaan bang. Mudahan kita surga. Nah, dia cocok tuh lah. Orang yang panjang umur di dunia, handap umur dikubur. Handap umur dikubur. Panjang umur di dunia, handap umur dikubur. Orang yang handap umur di dunia, sekalipun umurnya 100, handap umur di dunia sekalipun 100, inya panjang umur dikubur. Apa guru? Pahamannya guru sama ini. Orang yang panjang umur di dunia, panjang umur di dunia, sekalipun umurnya kada 100, cuma panjang umur. Siapa nang panjang umur? Berkatnya. Ulun umpat betakon lah. Nggih, sehari semalaman sama aya saberitaan 24 jam duduk di hadapan Quran, membaca Quran, sapaparapat jam membaca Quran, ulihi umpama sejus lawan di muka TV. Ampun maaf, yang mana rasa lawas? Kira-kira di hadapan Quran atau di hadapan TV? Ulun yakin rasa lawas tuh di hadapan Quran. Kalau di hadapan TV maitihi sinetron, maitihi lawak, maitihi sajam tuh ada kerasaan. Maitihi film tuh ada kerasaan. Ada kerasaan. Ada kerasaan. Ini di pengajian ini kuliah subuh nih nah. Duduk di majelis ilmu di hadapan guru 3/4 jam ya. Banyak ada liwat nih sana. 3/4 jam ya. Lawan kita duduk di kafe. Nah, ada namanya hote. Di warung, di kafe sambil bawa pandiran santai. Kira-kira lawas mana nah? Jangan takutan ketulahan. Jujur, jangan ada dusta di antara kita. Kira-kira lawas di hadapan guru kah atau di kafe kah? Kira-kira rasa lawas di hadapan guru sekolah. Iya kalau nah dinta, apalagi siang sudah hari itihi jam, itihi muha guru, itihi keluar masjid, segitiga bermuda dalam hati apabila ampihan. Jadi oleh karena itu orang yang panjang umur di dunia sekalipun kada sampai 100, mengapa jadi rasa panjang? Karena inya di hadapan Quran, inya di hadapan peguruan, inya di dalam taat ibadah. Ya Allah, jadi tarawih itu menuntungkan 23 tuh. Ya Allah ya Rabbi, ulihi 4 rakaat ba'amin, ulihi 4 rakaat ba'amin, ulihi 4 rakaat ba'amin. 22 Imam Syafi'i wajib masna gitu tak. Asal lawas sudah menggawil ka cocok. Berapa kali ba'amin lagi? Menghitung ke amin. Ada tarawih itu paling setengah jam, kok kurang lebih. Cuma rasa lawas bener. Apalagi imamnya galai. Baik, betukanlah pulang imamnya. Baik, ya nak keluar tuh menggerunum malam nih kita naiki bijak. Malam tadi apaan saya? Rupanya talaju sedikit menggerunum tak. Ya nama itu jadwal imam tuh siapa? Wah malam ini galai, malam ini imamnya lambat. Hakon beulih langgar, hakon beulih masjid mencari nang laju. Itu tak. Kan ngalihai manusia. Lihat manusia itu tak bida separapat jam aja boleh kita nih itu pang rasa lawas gitu tak. Nah cuma dikubur karena rasa satu mat 6 karena umal arus guringlah kamu seperti guringnya pangantin kada kerasaan
kiamat. Masya Allah. Coba orang nang handap umur dikubur, sekalipun umurnya 100, cuma hukum handap. Napa gerang umurnya di bawah beramian. Orang beramian tuh kan kada kerasaan sehari, kada kerasaan sejam, kada kerasaan seminggu. Beramiannya hidup. Awas, awas, panjang umur dikubur. Karena kuburnya jadi penjara. Sehari di penjara rasa lawas tak. Nah, jadi oleh karena itu inggih sekali lagi, satu hari di akhirat bagi orang kafir karena kadang mengerjakan sembahyang 5 waktu itu satu hari sama dengan 50.000 tahun. Oh benar. Berarti siksaannya dahsyat. Orang beriman cuma sayangnya kada penyembahyang, orang beriman sayangnya kada pemuasa. Nggih, itu satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun. Cuma ada pangbidanya, beriman lawan kafir 50.000 lawan 1000. Cuma tatap inya rasa lawas. Mengapa gerang? Kada sembahyang, kada puasa. Nanang beuntung tuh beriman sembahyang. Satu hari di akhirat sama dengan 3 jam ya di mana di dunia. Berarti rame bener di surga tuh, rame bener. Mudahan surga berataan. Surga rame bener di surga tuh rame bener. Ngalih dikisahkan raminya inta. Napa yuk satu hari di akhirat sama dengan mabaina zuhri wal asar. Kan rubuh itu 1/4, karena 12 dibagi 4 3. Satu mat banget pang. Nya kararamian. Nah, jadi bagus kararamian di akhirat pada kararamian di dunia. Dinto sama itu di dalam kitab. Jadi kita berdoa mudahan mati kita Islam, mudahan mati kita iman. Dinta. Cuma ingatakan mati iman, mati Islamnya ibadah. Nomor 2. Yang kedua di antara syarat-syarat wajib sembahyang, yang kedua balik lagi berakal. Balik berakal tuh kalau bahasa kitab namanya mukallaf. Mukallaf, kallafa yukallifu taklifan bahwa mukallifun wajaka mukallafun. Siapa mukallaf itu guru? Mukallaf itu rajin di dalam kitab baligun akilun. Orangnya balik. Balik itu ada 3. Balik ada 3. 1, ru'yatud dam. Ru'yatud dam itu melihat darah haid bagi babinian. Ru'yatud damin melihat darah haid babinian. Yang kedua ru'yatul mani, melihat air mani. Ujar orang kampung ujar pondokan tilam. Takamih ditilam, mimpi basah. Ru'yatul mani. Yang ketiga ada balik dengan umur. Seapa balik lawan umur? Khamsata asyarata sanatan. Umur 15 tahun. Jadi dengarkan nang hadir, pian bisi anak, pian diisi cucu, baik laki-laki, baik bini-bini, punya umurnya 15 tahun. Datang bulan kada datang bulan, ya kah? Ihtilam kada ihtilam, lalakian punya umur sudah 15 tahun wajib sembahyang puasa. Wajib sembahyang puasa. Berarti baliknya lawan umur, bukan ru'yatul mani, bukan ru'yatud dam. Baliknya dengan umri, al buluk bil umur. Sama itu di kitab. Harus tahu tuh. Minta guru
anak ulun belum wajib lagi sembahyang. Jadi jar guru, mengapa jadi belum wajib? Ini belum datang bulan, belum haid, belum ru'yatud dam. Nah guru ini kan alim sih Den. Ada sebab yang kedua lagi. Kenapa gerang balik lawan umur? Betakun sih Den. Berapa umur anak Ikang? Salawi. Salawi tuh ha. Nggih. Salawi tuh ha. Itu 15 gini wajib dia sembahyang. Kada menghadang haid. Nah dinta. Karena ada orang yang kada ihtilam. Kayak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yahtalim qat. Nabi Muhammad itu kada pernah tilam. Berarti baliknya lawan umur. Manakib abah guru sekumpul sidin kada tilam, berarti baliknya lawan umur. Kan dinta luar biasa. Nah dinta. Jadi balik. Jadi ulun ulang, asbabul balik itu ada 3. Ru'yatud dam, melihat darah, haid berarti ru'yatul mani berarti ihtilam, yang kemudian bil umri balik dengan umur 15 tahun. Kemudian berakal. Akal di sini barangkali hat mursid. Ada kalau hat mursid di kitab tuh hat mursid. Hat mursid itu berakal. Gitu teh. Berarti munya kada berakal biar umur 15, biar ihtilam, biar datang bulan, gitu teh. Berarti kada wajib sembahyang. Siapa guru teh? Contohnya teh kayak orang gila, orang gila. Dulu ulun pernah ziarah Wali 5 Surabaya lah, ziarah Wali 5. Waktu itu ulun ziarah arah ke Sunan Derajat. Sunan Derajat tuh di mana? Lamongan kah? Lamongan. Di Lamongan itu Sunan Derajat lah. Nah jadi waktu itu ke Lamongan, lain Lamongan yang di pinggir jalan tuh lain, ngaran kampung, ngaran kampung. Di mana nih Jar? Di Lamongan. Mau nyamannya Jar? Nyaman apa? Nyaman di motor. Lamongan tuh ngaran kampung. Ziarah ke situ. Nah di tengah lorong, di tengah jalan, anak kita ini di bis nih. Sekalinya tas sulisih, nah tahu juga kan di tas sulisih apa bahasa Indonesia tas sulisih? Ketemu. Nah bersolusihan, ketemu, taberawong itu sama bahasa kampung ya. Lawan orang gila Pak. Bebaju kada, besalawar kada, berarti lanjang bulat Pak. Jadi waktu itu di dalam bis tuh orang tertawaan sebenarnya. Orang tertawa melihat nang burung. 3 serangkai mikrofon lawan baterainya. Tertawaan orang di bis. Ulun hari itu mandam kada umpat tatawa. Mengapa jadi ulun kada umpat tatawa? Karena ulun merasa bisa tak bagus orang gila tuh pada nang saurang. Orang gila tuh kada ada kewajiban sembahyang. Kita nang waras nih wajib sembahyang. Ada nang kada bajuhur, ada nang kada beasar, ada nang kada maghrib, ada nang kada beisa, ada nang balang kambingan, ada nang balang hadangan. Balang kambingan tuh kan ada pang sampai sembahyang, cuma banu sembahyang banu kada. Maghrib sembahyang, isa parai. Ya, subuh maginnya. Nah, isa munya ada saruan perak rumah hanya rekam segit kalengger. Munya kada ada saruan parai. Buang libur aja tak. Buang licak. Nah, sopan kada sembahyang isa.
orangnya tolak saruan. Jadi munya ada saruan sembahyang isya, kada ada saruan parae itu ngaranya belang kambingan. Yang banget itu belang hadangan gitu. Apa bahasa Indonesianya hadangan tak? Kerbau, hirang tulin gitu, hirang tulin. Ulun betakon lah, orang gila lawan orang waras kada sembahyang bagus mana? Nyaringi sedikit. Ulun ulang. Orang tuh gila, ya kah? Kada otaknya hilang, akalnya hilang. Misal lawan orang waras, bejur kada, beesar kada. Kira-kira tak bagus gila, tak bagus waras kada penyembahyang. Bagus gila nya ada dosa, itu berdosa. Cuma jangan jadi gila lah. Nang langkar itu waras penyembahyang. Mudahan nang waras mendengar supaya sadar. Kita ini terkadang melihat orang gila tuh tertawa. Wah, jangan tertawa. Bisa tak bagus inya pada seorang. Iya kah? Nah, ya wais karne maanui anjing. Ya kalbu, wahai anjing, ana khairun minka, aku lebih bagus pada ikam anjingai. Cuma bagus-bagusnya in jawastu as-sirata. Munya aku kawa menyubarang siratal mustaqim. Wa illa mun kada menyubarang berarti gugur di jembatan siratal mustaqim, masuk ke neraka jahanam. Wa anta khairun minni, ikam anjingai tak bagus pada aku. Jadi hidup ini selama belum ke surga, belum menyeberang ke siratal mustaqim, jangan ke orang gila, ke anjing aja kita jangan merasa mulia. Jangan merasa mulia. Apalagi lawan kawan itu orangnya beriman, orang tuh penyembahyang. Jangan kita rasa mulia lawan kawan. Kita nang rasa banyak dosa, kita nang paling banyak rasa hina, itu nang langkar tak. Jadi balik lagi berakal. Oleh karena itu ujar Nabi Muhammad, rufi al-qalam an salasin, diangkat qalam rakib atid, rufi al-qalam an salasin. Yang pertama anin naimi, orang guring, hatta yastayqizo, sampai inya bangun. Terkadang bagus guring. Bangun maksiat lawan guring kada maksiat bagus. Guring nang langkar tuh bangun ibadat. Oleh karena itu as-salatu khairun minan naum, sembahyang lebih bagus dari guring. Berarti guring itu bagus, karena di dalam guring itu tarkul maksiat. Ada tuh ulun melihat di HP itu Gus Baha. Ulun senang Gus Baha tuh. Cuma banus ini ceramahnya bahasa Jawa tulin. Cuma ada teknya. Nah, teknya itu ulun kada paham gitu ta. Cuma ada teknya itu. Jadi ujar Gus Baha, kita orang awam menggawi mubah tuh gin untung sudah. Menggawi mubah, ya kah? Kapahumaan, ya kala? Ka toko, ka kantor, ya kah? Guring, makan, tak kumpul anak bini, ya kah? Sekalipun itu mubah, cuma di dalam mubah itu ada yang untung. Napa yuk? Kada minuman, kada maubat, kada maksiat, kada berzina, ya kala? Kada mencuntan, ujur juga ya nang as-salatu khairun minan naum gitu. Nang langkar tuh bangun, bangunnya
ibadah. Jadi guring meninggalkan maksiat daripada bangun mengerja maksiat, bagus guring. Itu seandainya pilihan itu. Nang langkar itu bangun. Bangun tuh hidup, guring tuh hukum mati. Cuma bangunnya ibadat. Nah itu nang langkar. Ada santri watakon guru jar, malam tahun baru apa nang bagus? Jerulun nang bagus guring. Guring. Jangan begadang teh. Jangan begadang. Karena sampai yang subuh kesiangan. Mahadang nang 0000 tak. Itu yang baik guring. Inta guring karena tengah malam bangun manahajud. Ya Allah, umpat sembahyang subuh berjamaah. Itu nang langkar. Itu nang langkar. Bolehlah bermaulidan, boleh, cuma jangan sampai tengah malam sama itu, karena ganggu orang ulang sama itu telah sama itu. Apalagi tak wa anis sobi hatta yahtalim, kakanakan, nah kakanakan ada berdosanya sampai inya balik. Wa anil majnun hatta yakila, orang gila sampai inya waras. Berarti bertiga nih kadeda hukum. Hen untungnya nang bertiga. Nah kemudian yang ketiga, syarat-syarat wajib sembahyang yang ketiga suci daripada haid dan nipas. Berarti orang haid, orang nipas itu di kitab tuh manik namanya. Manik itu penegah kewajiban sembahyang. Biar juhur, biar ajan, inya kada wajib sembahyang. Apa kada sembahyang nih? Datang bulan. Apa kada sembahyang nih? Haid. Nah ini pang bebinian lah. Anak ulun berucap lawan mamanya. Nggih, nyamannya lah jar anak ulun bebinian kada sembahyang. Anak ulun lelaki itu nyamannya lah jar mama kada sembahyang. Inta jar ibunya mamanya haid nakai. Inta rupanya nya hendak haid juga rupanya. Haid itu bini-bini bukan laki-laki. Jadi ujar umahnya babinian itu nakai bujurai kada sembahyang ketika haid. Nyaman ujar ikam kada sembahyang, cuma mama berenak, mama betianan, mama nyusui ikam. Abahmu tuh kada betianan, kada berenak, kada nyusui, bujurai kada haid. Kan itu pahamannya tak. Nah, memang di sisi lain selama haid, selama nipas, orang itu kadeda kewajiban sembahyang. Bahkan kada boleh lagi sembahyang orang haid, orang nipas tok. Jadi kayaknya di sisi lain bebinian ini nyaman kada sembahyang. Di sisi lain nya betianan, nya berenak, inya menyusui. Lawan Tuhan tuh luar biasa. Seandainya lah imbah berenak wajib sembahyang. Maras bebinian. Mana imbah berenak keluar darah. Ya kah? Awak uyuh. Mana menyusui anak, mana dikamihi anak. Lalu ada kewajiban sembahyang. Anu Tuhan tuh maha tahu. Tuhan tuh maha adil, Tuhan tuh maha bijak. Jadi orang haid, orang nipas kada wajib sembahyang. Ada tuh rahasianya. Iya tadi teh. Nah, dinta. Nah cuma dengarakan ulun bebinian. Pian munya limpat haid pada 15 hari atau pian limpat nipas 60 hari masih keluar darah, itu pian disebut namanya istihadah. Perempuan yang istihadah seperti orang suci.
Berarti kemaluannya hukum luka. Tahu juga luka? Luka di tangan karena ladeng, di jari luka. Orang luka tuh sembahyang ada? Sembahyang wajib. Sembahyang wajib. Orang yang istihadah seperti orang yang suci, inya hukum luka di kemaluan, bukan haid, berarti inya suci, munya suci wajib napa? Sembahyang wajib. Puasa dan boleh dijima, ampun maaf, selicak-licaknya. Kan ini hukum suci. Ini hukum suci, bukan haid, bukan nipas. Limpat 15 hari, limpat 60 hari. Nah, itu perlu diperhatikan. Banyak bebinian kada tahu masalah istihadah. Banyak kada tahu, sangkaan haid ja. Lalu kada sembahyang, berdosa. Kemudian yang keempat, ada pendengaran dan penglihatan. Di kitab itu namanya Salimul Hawas, selamat panca indra. Berarti punya orang buta lawan tuli itu kada wajib. Mengapa kada wajib? Di mapainya tahu pada masuk waktu. Di mapa inya tahu, kada ada ilmunya inya, kada ada ilmunya inya. Jadi Salimul Hawas di kitab itu. Jadi orang tuh mendengar, orang tuh melihat, ada kewajiban. Atau salah satunya, kalimatnya dan orang itu mendengar, cuma kada melihat, wajib. Atau melihat, cuma kada mendengar, wajib. Ini kedua-duanya, kada melihat lawan kada mendengar. Nah itu gugur, taklifnya gugur, kewajiban gugur. Yang kelima, yang terakhir, sampai dakwah Islam atau saruan kepadanya, saruan Islam kepadanya. Di kitab itu Bulugud Dakwah ya, Bulugud Dakwah. Sampai sekarang Masya Allah, Tuhan tuh luar biasa lah. Mengapa yuk nabi-nabi sebelum Nabi kita Muhammad, nabi-nabi sebelum Nabi kita Muhammad, entah Nabi Isa, entah itu Nabi Musa, entah itu Nabi Ibrahim, entah itu nabi-nabi yang lain, itu mereka diutus untuk kaumnya, untuk kaumnya. Beda dengan Nabi kita Muhammad. Diutus Nabi Muhammad bukan untuk kaumnya, untuk seluruh manusia, seluruh makhluk. Di dalam Al-Quran, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Tidak mengutus kami akan engkau wahai Muhammad kecuali diutusnya kafatan linnas, seluruh manusia. Kayak Fajar diutus seluruh Bulugud Dakwah. Di mana Bulugud Dakwahnya? Ada medsos, media, ada TV, ada HP. Tuhan tuh luar biasa. Quran tuh kada dusta. Kita di sini bebacaan ada TV, ada HP, live streaming. Kira-kira orang Samarinda kira-kira kawal belajar subuh nih. Itu namanya Bulugud Dakwah. Bulugud Dakwah. Inilah dalil menunjukkan Nabi Muhammad itu rahmatan lil alamin. Dakwah Nabi Muhammad kafatan linnas. Allah ciptakan HP, Allah ciptakan TV, Allah ciptakan media sosial. Cuma ingatakan media sosial itu ada min, ada plus. Likulli syai daun wa dawaun. Ada penyakit, ada obat. Ada negatif, ada positif. Ada sisi bagus, ada sisi kada bagus. Guru, HP itu ada sisi bagus, ada sisi kada bagus. Apa sisi bagus?
Sisi bagusnya kadang alih kada HP tak. Nggih, yang jauh jadi dekat. Alat silatur rahmi. Ulun ingat banget bahari-bahari orang amuntai punya pangantinan keluarga nang di hulu sungai itu belabuh ke Banjar. Bekul berapa hari mengapungi keluarga saruan pangantinan. Wayah ini kada lagi belabuh imbah udah sana pangantinan nyamannya. Jadi media sosial ini menjadikan sesuatu yang jauh jadi dekat. Ini keistimewaan media sosial. Bujur di Banjarbaru belajaran cuma orang Samarinda kawam belajar, orang Palangkaraya umpat mendengar. Rasa parak ada, rasa parak itu kebagusannya, itu kebagusannya itu. Nah, apa nang kada bagusnya? Nang kada bagusnya ada juga. Nah, apa nang kada bagusnya HP itu ya? Kada bagusnya di HP itu negatif kan ngarannya. Negatif minnya bukan plusnya. Nah, kada bagusnya orang parak jadi jauh. Nah, di rumah laki HP, bini HP, anak HP, seberitaan kada berewaan. Ada nang makan sambil umai. Itu perasaan ulun, kita kehilangan karakatan, kita kehilangan. Jadi HP dengarkan ulun, di antara kebagusan HP yang jauh jadi parak, kada bagusnya HP yang parak jadi jauh. Mudahan paham. Ada min ada plus. Jadi sama ini aja nang hadir pian punya isi HP, gunakan HP pian sarana silaturahmi, sarana ilmu ya kah, sarana ibadah, jangan sarana siap. Mudahan kita kawa, amin ya Allah. Penjelasan nomor 1, orang kafir yang masuk Islam tiada wajib mengqadha sembahyangnya selama masa kafirnya. Nah, untungnya lah gugur asal masuk Islam. Ada orang kafir tuha hendak mati mengucap 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Mati sih dia. Kada berdosa saja. Gugur kewajiban yang semalam gugur. Itu kada berdosa. Yang kedua, orang murtad yang kembali masuk Islam wajib mengqadha sembahyangnya selama masa murtadnya. Ar-ruhas la tunatu bil ma'as. Tidak ada keentingan bagi orang yang maksiat, karena murtad itu maksiat. Lain orang kafir berislam. Nah, dinta. Yang ketiga, yang terakhir, orang yang haid atau nifas tiada wajib mengqadhanya selama masa haid dan nifas. Berbeda dengan puasa. Kalau puasa orang haid wajib mengqadha. Mengapa guru jadi berbeda? Sembahyang tuh hari-hari. Adapun puasa setahun sekali ija Ramadan. Kemudian syarat sah sembahyang inggan situs sallallahu alaihi Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan ditolongi umrah haji, mudahan anak cucu kita saleh salihah, mudahan penyembahyang sekeluargaan, mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami, ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.